Hello, my people. Welcome back again with another interesting video. My people, you don settle. I greet una according to una time and according to the time you come across this video. My people, if today na your first time wey you dey come across latest aproko, follow this page, like the video and also share the video. Like this, my correct people, this one don pass hand o. E don pass hand. Alex, elder brother to Lord of Lemon, don come out. As e come out, things change o. The guy say make dem comot. At least una see Lord of Lemon, na drip e dey o. The guy dey drip. This not really funny again o. It's not really funny again. Sometimes you go say make you waka just shortcut, you go come, you go long pass the normal waka wey you suppose to waka. Na wetin he come use him hand take cause na him be this. My people, wahala dey, wahala dey as we dey talk now. Joy na bone wey e hook dem for mouth, for throat. Joy na bone wey e hook this family. Joy not ready to get time. E get Alex dey para for Joy. Joy no send o. Joy no send. Could you believe say Joy fight Alex, fight Lemon, fight Mary? For the other video, I supposed to carry the video, but e get issue. They report that video. Nobody can post that video. Joy beat, fight all of them. Upon say Lord of Lemon still dey sick bed. He fight all of them. Fight Mary. And then this kind of thing. They see this kind of thing. My people, if this one, e no come good again o. E no come good at all. I don't know wetin Lemon dey find. Lemon is playing with his life. Lord of Lemon is playing with his life. You no know say this life wey we dey so no get duplicate. This life no get duplicate. Once e just finish, kpaka, na so e don go. E don go. See wetin be say Joy dey do to them. Give them sleepless night. Nobody fit eat for the house. Block everywhere. This one na love? The man wey you say you wan marry you, dey na drip. E come dey on top of drip, and inside there you still dey beat am on top of drip. Eh? Lord of Lemon, these people dey feel say na joke o, na joke o. Until they now start to dey rush, carry ambulance, carry coffin dey come, and I go come know say this guy dey pass through many things. Lord of Lemon dey shout, e no be person wey e just get strong heart like that. No be person wey e be say e get mind like that. If not, Joy suppose don know where she suppose to belong to. Therefore, don remove Joy. Eh? See, Joy, e be like say na where you wan just do am so, go do am to Edo boy now, go do am to Benin boy. They go, you dey learn, huh? They dey do you. They go remove you from window, then they go throw you out. Who do you? And what kind of celebrity? You want claim celebrity, celebrity, you want enter 6 feet. Eh? You want claim celebrity, you want enter 6 feet. When you know say this life no duplicate o, they no dey see spare. Once you just go now, it's finished. We wey dey talk so na RIP. That guy na nice person before. This guy na e good before. Alex dey let them dey know say, make dem comot. Mary no accept to go. So that make Lord of Lemon fit recover. So okay, as e be now, in dey see, she dey see Lord of Lemon, she no dey okay. Now she go go. If na that one go make am take get rest of mind, so that make e quick recover. But Lord of Lemon say Mary no go go. You understand? When Mary say I dey go, Lord of Lemon go look am say no, you no dey go. Now Joy say without Mary no go, she no dey go. Joy get target. Joy get target. Joy wey you dey see so, if e remain she and Lord of Lemon, my people, make una help me share this video. Na something go just take hook Lord of Lemon. Hook am say sign this check. Give me the whole money wey you get. Lord of Lemon no get say na. E no get say. E go give am. When una dey see say Lord of Lemon dey always dey come out with camera. Victor on camera, on camera. See Lord of Lemon, see as e come lean overnight. See as Lord of Lemon come lean overnight. Ah, this one no good o. Person too weak, e no good o. They say right from time, the children of God suffer violence. The kingdom of God suffer violence. You understand? And violence take it by force. Me, I no dey gree this kind of thing o. Even though Ogbalegbe even dey there, you know, I go wipe am. Yeah, I go neat. See as Lord of Lemon come, see as e come lean. He come lean, my people. This one, me, I dey pity this guy o. I dey pity am. I dey really dey feel for Lord of Lemon. I dey feel for am. Why? Because I no understand o. The time when we dey talk say do this thing once and for all, you think say na lie. See the way you come be. See the way you just come be overnight. Eh? See the way you come be. When during your saga and Mary no be like this, eh? Mary never fight Alex. He no fight King Figo father. She no fight wise one when he be say he still come. But see, Joy dey beat all of una. Joy dey beat all of una. See, Alex, this message na your own. If you love your brother, do anything within your power. Within your power to throw this girl out. Within your power, to throw this girl. Even Lord of Lemon dey say, leave am, leave am, leave am. E get wetin be say e hold for Lord of Lemon. E get secret wey Lord of Lemon dey try to cover. Because if not, I no see any reason when we go say, leave am, leave am, leave am. See your condition. Do you think your father will see you like this? Your mother will see you like this, will be happy? Eh? Oga, leave am. Eh? Do you think your father will see you like this, will be happy? They will not happy with you because they know say na you be the breadwinner of the family. Na you be the breadwinner of the family. There's need to guide you within anything wey be say they fit take guide you. Eh? Can you imagine, my people? This thing don pass hand o. E don pass hand. Eh? Before the other video when e be say they put issue, wey they report say nobody go fit carry that video. I say, come see madness. Joy beat all of them. Me, I no dey talk lie o. I must talk wetin I see. I must talk wetin I see because this guy Alex not really dey happy for the situation wey the brother dey. As so he talk to am, na so he carry something stone Alex, stone Alex, stone Joy. Na there Mary come out begin dey fight. Him be think say, she think say as Mary get small body, say na so she go just crush am. No know say that one go still get, e still get stamina on her own. Eh? Na there all of them begin dey fight. Eh? Which kind of things be this one? Which kind of things be this one, my people? Eh? Me, I no know wetin be say they go take end this thing, because the only way when I know say this thing go fit to end once and for all, I don bring am out. I believe say Lord of Lemon see my video. Let this girl, I bring it out and Mary say, okay, let she take action. The video wey Mary do, when she take talk say, I wan go arrest Joy tomorrow, so that make she comot for the house, sign undertaking. Could you believe? Lord of Lemon go delete that video. He go drop that video. I don't know whether you dey enjoy the life wey you dey live so. If you all finish so, e don finish o. If you all happen, e don finish. Everything wey e be say you yourself dey labor for, everything, both this thing, they no recognize you say you married to one wife. Your brother no get say. Even the same Joy wey dey dey so go dey kirikiri. Yes. Na because na your wife go testify wetin happen. Na your wife go testify wetin happen. And if they still wan call, na your wife they go still ask wetin happen, how e take happen. I no dey know the kind of weak, Lord of Lemon, you too weak. You too weak, eh? You just put hand. Una never start to, pikin never dey o. See wetin the way Joy dey take dey follow you the whole ground, dey beat you for the house where you dey. For the house where you dey. Eh? For the house. Even since where Alex dey talk since, Joy no even talk one word. Why? Because she know the condition when e be say Lord of Lemon dey. This one no be the one wey they come dey exchange word. This one no be the one wey they go come dey say, ah, how e take happen, how e take happen. My people, the reason when I dey use my mouth take dey talk am because you know quarrel go come like this, eh? Not wey their mouth no dey talk. When you don go carry the thing now, e go come affect your own channel. So as something dey knack am the way e take dey. So when I pardon me, you understand me so, because the way the things, una go see their demonstration now, then all of them dey vex. They dey vex, Joy dey vex, Lord of Lemon dey vex, Mary, that one still dey vex. Eh? Alex say he don first tell him brother. He don first tell him brother say make he tell Joy make he comot. How dem want to tell Joy make he comot now? How dem go take tell Joy make he comot now? Lord of Lemon say make dem leave everything, leave everything, leave am, leave am. Now e now start to dey fight you. Which kind of things be this one? How una wan take end up this thing? Na so you wan take marry Joy? Lord of Lemon, na so you wan take marry Joy? You are your own o. You are your own. I fit tell you. If they say stone wey you be say you see when e dey come, no dey blind person. Woman wey e fit start to dey fight your senior brother. Woman wey e dey even dey beat you, dey fight you or for on top of drip. Wetin you wan use that kind of person do? Eh? My dear, if you go ahead, say we don settle, arrivederci, as Italian talk am. You are your own. You are your own. Because there is nothing you come tell us o. Say na so you come do. You come say no, you will not agree. You will not do this. You will not do this. You are your own. The one wey be say we see as the social media mouthpiece, we now say no. Let Joy go. Joy must go. Eh? Since you say no, you go fit manage the character. You go go price your coffee for ground. Go buy your coffee when you go buy am for ground. Yes, na because na wetin be say you want, na be that one. You dey on top of the drip. You still dey say, Alex, leave Joy, leave Joy, leave what? Leave what? Na so Joy come get power, eh? Na so Joy come get wetin take hold you? Which ritual she dey do on top of your head? Eh? When you still dey that Naija, Naija wey be say na freestyle, Naija wey be say anything can happen, Naija wey be say you fit do anything doable. Now you dey dull yourself. Oga, go wake up o. Go wake up, eh? You no dey try o. Eh? You know, this kind thing, if e still dey happen for Europe, say, they still get the way they still take dey do am sef. The man go still dey on top. No be say Nigeria, there, Nigeria, where you go, before she go come carry her bag, go give her mother. Just go drop am there. Drop am there, change your key. Carry anyone wey you know say you carry Mary comot, or Mary, you go your family house first. Change your key. You go lodge for hotel. Go lodge. All her property, pack am, go drop am for this thing. If you reach their compound, they throw away am there. Say, make dem call their daughter to warn their daughter. If you see her there again, anything wey you see, she go bear am. She go bear am. You dey draw, do like this thing. Wetin she get to take blackmail you? You wan bring your gbola come out? Eh, bring am na. Na gbola dem never see. No be the same gbola na him born am. Na the same gbola she dey do. Na the same gbola na him born am. Okay, wetin dem wan come use your gbola take do? Eh? You want woman go come threaten say me go bring my gbola. I go make up am if I see am. Make e shine well well. Eh? Me, I don't know the reason wey e be say you just dey dull, dey bring yourself down. Joy just dey match you, dey match you, your senior brother, match your, even Mary Jonah. You dey say this thing. So my people, things dey happen, eh? These people are really passing a lot. These people dey pass a lot. But I pray may God fit protect them for this one wey they dey so, because now Joy don dey beat all of them. I say so take Joy, instantly, Lord of Lemon report that video. Nobody should carry that video. Anybody trespass, e go delete that video. If not, na for don dey see that video dey fly everywhere. Nobody dare carry that video. But how long you continue to dey do all those things? How long, Lord of Lemon? See, paddy, this one na your life o. You never get issue now. You never get a pikin. If you continue like this, say you be on say you carry dada, you feel say all dada na wisdom. Many dey wey be stupidity. Some dey wey be lack of maintenance dey cause dada. But you train your own dada, go plait am. No mean say na you be wisdom man. My dear, take advice from people wey e be say e get wisdom. Dey talk to you. Remove this girl. Take her bag, her belongings. Before she dey comot, you just let am go. Furniture wey you wan remove all your key, wey you wan change all your doors, doors key go dey around. As you dey go, change am. Remove her bag, go dump am for where e dey. And as you go drop am, go now tell or carry police, DSS, follow body go drop am. That one I will now let them know say if I dey see your daughter there again, make you wait. Make you wait, make you see wetin go happen. If case not taken, after 1 week, go arrest am. She go go take undertaking. You know, you never see anything. Joy never see anything. Na because say he see you, na make am dey do this thing. Na she go run. Na she go run. Na because he see you. Celebrity, eh? You no dey follow person enter grave o. Celebrity, that name, you know the who dey alive na dey be a celebrity. So you just dey draw, you use yourself like draw soup. Dey use yourself then as like draw soup. That celebrity, once you do you, buy throway. You are your own celebrity. Another person don dey bear am dey go. Okay, dey form celebrity. You fear no go let you talk. You be celebrity. Abeg, my people, God bless you all for watching. Share this video, like this video. Na wetin dem dey pass through, na im be this. They are really passing stress as we dey talk now. We dey pass stress. So guys, share the video. Pray for Lord of Lemon. I hope everybody see am now on top of drip. Na im dey. Im dey on top of drip. Even this drip wey im dey now. The other video, Lord of Mary go, Joy go beat am on top. Fight Mary, fight this thing. Make una see the kind of this thing. Marriage no be by force o. This one na just to spoil your reputation, to just destroy yourself finish. Now you dey succeed, remove you. Which man go take you serious when all your record na bad, bad name na you get? If you really say you yourself, say you be babe wey know what's up, you no suppose dey condemn yourself for social media because you be agbero. All those ones wey dem dey do vaga for back of a trailer for trailer park, eh? Na you be now. That is why you fit dey do all those these things. Ah, abeg, go buy yourself joy. So guys, thank you all for watching. I love you all. Please share this video, like this video, and also leave your comment for comment section. Pray for Lord of Lemon. He need our prayer now. He need our prayer. If he not tell you, but according to the condition, see the condition of Lord of Lemon, he need our prayer. Bye, everyone.